Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrjeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr hawr shaqle, aqkaq tsawrjeuq hawr noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq hawr jurjur-aer nawr taq jawr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrjeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr hawr shaqle, aqkaq tsawrjeuq hawr noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq hawr jurjur-aer nawr taq jawr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Aqkaq maernmr hawr shaqle, aqkaq tsawrjeuq hawr noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq hawr jurjur-aer nawr taq jawr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, nyiq dzer yaq-euq gharduq guiqlanq shar-eu garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawqkawq-anr maqurler minav-aer, tiqjeq tirjeq-eu garkawv arcuiv tiqkhaeq ngaeqcawq mawf mir-a. Nymq-mr heugar narhaq luf-eu yawqghaq navluf jawrshar dov mir-a lor. Maqngeur nar, tiqjeqpaq yanar-awr, tiqjeqpaq baqdanae noeqshaq noeqyanq luf-eu nya lor. Maqngeur nar, yawqha-euq yawqjir nymrjir lafkhoer maqtsaq maqdzoer ler-eu jeq hawr-eu nuisar maqof-eu jeq jav ta lor. Aqdir jav-eu ngeur nar, Miqyaer-anr jawrgaq naeq-awq. Miqyaer maqmr nya maqjanr nya-eu Miqyaer-euq maeqshi yawshaq tiqjeq maqjav-a. Yawqjeq navluf-anr Miqyaer mrnya janrnya-awr, nuima bi sharlar, nuisar bi of lar, yawqjir nymrjir lafkhoer nuisar bi of-eu jeq hawr-eu, bawle yale-eu jeq Miqyaer bifnya janrnya mae. Miqyaer-anr jeqhu pov-awq. Nuijeq nuijaer-anr gaq-eu navmaqtser Miqyaer-anr gaq-awr, Miqyaer-anr ghoedzaeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr maqghoe-eu yawqjir nymrjir lafkhoer-aq, pyurshuir duqganq ganqler ni jav-eu khawf, jawrshar maqya nuisar maqof-a. Khanqlanr-eu jeq myaq-awr, baw-eu maqlof, ya-eu maqlof-aer laejae-eu nuikhanr baqdanae nuima suqsaq-eu tiqjawr-iq maqjir-a. Pyurshuir tiqbaf-iq maqjav khawf, nawr Miqyaer-anr ghoe-awr nawq-euq yawqjir lafkhoer Miqyaer jawr nar, miqsawr yoyaq yawkaq khawf, laqkhaq caer-eu jeq byan, nuisar of-eu jeq byan-awr, yawqnan navluf yawdaef daef-eu laqkhaq caer caer-aer nuisar of of-aer yadaef-eu mirnae, nawr nawq-euq zir parmanr dzaeqlar-eu gar dur-eu mae. Nuisar of-eu jeq-aq, jawrshar biya-awr, zir bimanr dzaeqlar-euq mae. Pyurshuir jav khawf, nuisar maqof nar, yawqha-euq zir teq le nymr le-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq yawfjir lafkhoer nuisar bi of nya-eu ghaq, ghawqshaq gaqnya-eu ghaq-anr maqbi jawr-eu mirnae, khanqlanr-eu jeq maqcaevler, shaqzanq mr-eu jeq maqcaevler mirnae, pyurshuir armyavni jav khawf, pawqbaev yawpaef-anr dawq anr-awr ga byovjir-eu lof-aer dur-eu mae. Teu uqtaf, nawq-euq zir khawf teq le nymr le gar dur-eu mae. Teumirnae, ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer-anr pov-awr ghoe-awq. Aqyawf nawq-euq nymrjir-anr bi uvlanr-awq. Nawq-anr nuisar bi of nuisar bi ya laf taef-a. Nawq-euq zir-anr aqyawf nae bi uvlanr-awr, nawq-anr saflar paw yadaef-eu jeq, kakhof-eu jeq, yanya ni Miqyaer nae bisheuqghae-awq. Teumirnae, iqnan dzawgeuf paq-aer ghae-eu yawfjir-anr taf-euq miqzaq yoyaq nyiq dzer yaq-euq gharduq guiqlanq shar-eu garkawv mae. Tiqghaq lof-aer Miqyaer-euq dawqkawq maeqlaf gar dzawgeuf ma. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, khaqyeu deuq arsaq bishaq-awr, tsaq-eu deuq bidaef turlar-eu mae. Tsaq-eu dawr-eu Miqyaer, nawr-aq, nuima-anr yarkhaq dar-eu mae. Miqyaer ngaq-anr khawpir-eu mae. Miqyaer-aq, aqyawf-euq dawq narhaq-eu deuq-anr maqbyaer ni kakhof naeq-eu mae. Miqyaer yarkhaq dar-eu tsaqdui dawr duidui-awr, khaqyeu deuq-anr yuif awv-eu mae. Aqyawfmaf nuima maqnoeqpar nar, Miqyaer micaer siqtav taq-awr, kav ngof dav taq-awr, kavmyaq daq taq-awr lofluf mae. Saef-eu keuka laeqhmq taq-awr, kavmyaq nae mawqjir taq-euq mae laer sanqpaq Daqbir aer-eu mae. Khaqyeu tsawrhaq khoerdeuq doegar hawsher. Aqcawq-anr lavshaq lavyanq-eu taef-aer tov-awr, lavjaq ganrjaq-eu taef-aer pyawq-eu mae. Aerkhawf, yawqha nae khmr taq-euq lanrjm-anr yawqhar yawqha teuvpaf-euq mae. Yawqha nae mr-euq yawhaiq jeq yawqha-anr par ghof povler-awr, yawqha nae janr-euq yawdoer jeq yawqha-anr par keuvle-eu mae. Aqcawq-anr yawdoer janr ma laer noeq-awr janr-euq yawqha-anr par ghof povler-awr, yawqha yashaq yayanq saefle-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Nyiq dzer yaq-eu gharduq guiqlanq shar-eu garkawv yawhuiq nyiq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, guiqlanq shar-eu shardawq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqjeq mirnae guiqlanq yashar ta laer aer-eu mae. Guiqlanq shar-eu shardawq-eu lafkhoer aqdui-anr nyiq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, cawdoer deuq-euq yawdoer lavbyov laf laer shar-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, tsawrmuiq deuq-anr lavyiq naeqlaf laer shar-eu jeq mae. Garkawv yawhuiq nyiq jeq tiqjeq-aq, aqjeq mirnae guiqlanq yashar-eu ta laer aer-eu jeq lafkhoer, aqdui-anr smr jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer-euq yawshaef bidov lar mawf-eu mirnae mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-anr noeqtmq-eu mirnae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq shar-eu shardawq cawdoer deuq-euq yawdoer lavbyov laf laer shar-eu-aq, cawdoer deuq noeqpov noeqpar lar nyani, yawmuiq yawdoer tserpav birpav lar nya-awr, tsaq-eu maqtsaq-eu jeq tsermr lar nyani yashar-eu mae. Cawdoer deuq daefpov daefpar lar nyani, guiqlanq saflar paw-anr taf-eu garkawv-anr taf-eu myavnuiv-anr mawrlar nyani, naqbawr panlar nyani, yawdoer yawcawv yawhaiq yawlaeq yawca jeq mr-eu byov-ir nyani, cawdoer jeq yawhaiq jeq maqmr-aer byaer nyani, guiqlanq yashar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq shar-eu shardawq lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu nyiq jeq tiqjeq, tsawrmuiq deuq-anr lavif naeqlaf laer shar-eu jeq mae. Yawmuiq yawshawr shawr-aer zifdan ni daefnya ni, yawrbav lof-aer shaqzanq jeq keuvle-awr yadaq khawf, zifdan ni daefnya ni noeqtmq-eu jeq-anr yif-awr, nuima sharni siqbmr lanma larghov jan-eu Miqyaer zaq pyeuf-eu Kalizaq deuq-anr maqghaq lar-a laer maqbi ngaer ni, tsawrmuiq-eu yawmuiq nae cawdoer-euq yawcawv-anr ghaqler-awr, cawdoer tsawrmuiq pyeuflarni mrnya ni yashar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv yawhuiq nyiq jeq tiqjeq aer-eu, aqjeq mirnae guiqlanq yashar ta laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae yashar ta laer aernar, Yurdav yawhuiq 1 yawnyir 20-anr nae hawsher heulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Ngar gaq-eu cawqdeuq-or, nawmaf yawqha-euq muiqdui shawr duidui-eu jan-eu jeq huiqlar manrlar nyani laejae-awq. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq lafkhoer guiqlanq shar-awq. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali ghawqshaq gaqnaeq laf-eu lafkhoer, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq biflaf gar, nawmaf lofluf-eu lof-aer, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer nawmaf yawmuiq muiq-aer jawr-awq. Jan-eu yawmuiq paq-aer maqyif lar-euq tsawrhaq deuq-anr ghawqshaq gaq-awq. Tiqpav na deuq-anr-aq, miqdzaq lafkhoer nae gheudov-awr kakhof naeq-awr, tiqpav na deuq-anr-aq, guv-eu nuima anr-eu lafkhoer ghawqshaq gaqnaeq-awq. Aerkhawf, shiqshaq jir-euq nuikhanr mr-eu jeq lavlaeq taq-euq tsawrhaq deuq-euq maeqtsoeq-anr nuidav dav-awq. Nawmaf-anr maqbi coq-ir ni bosav-awr khaertaer nya-eu yawshaef khanqsaer tiqbyan ni jav-eu aqyawf jawrgar nawmaf-anr iqbax taqkhar maqya-aer, nawmaf-anr laqkhaq tiq caer sheuqkeuv naeq nya-eu Miqyaer-anr aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae yawshaef khanqsaer maqaer, huiq-eu manr-eu jeq maqaer, baoq maqaer, uvlanr-eu joeqjaq maqaer, arkhof-euq zir heuzir hawr-eu aqkar karzir mqmaq maqbyav zarzir keuvni javluf-ur laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, Miqyaer-euq yawshaef bidov lar mawf-eu mirnae, Miqyaer-euq zaqdeuq-euq huiqdzaeq dzaeq-eu arpyar mae. Gar heu-aq, Miqyaer-euq zaqdeuq yamr dzaeq dzaeq-eu huiq-eu gar uqdzan khmq pyeuf-eu mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq gaq-eu aqjeq-anr gaq-eu ta laer aernar, mawrdo shir khawf maqshir nya-eu tsawrhaqzaq-euq saflar-anr gaq-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq saflar-anr Miqyaer aqjeq ghae-eu gaq ta laer aernar, nawr nawq-euq zaq-anr gaq mir-a lor. Aqcawq-euq zaq-anr te hawr, aqcawq-euq zaq-anr navmaqtser yawqha-euq shiqshaq-anr nae daefle-euq yawqha-euq zaq-anr gaq dzae taef-a. Miqyaer khawf teugar dur mae. Aqdui-euq lafkhoer jawr-eu daefluf-eu saflar heu, maqshir nya-eu saflar heusiq, Miqyaer aqyawf-euq khaqmae-anr nae safbaw dovlef-awr, safjaev pyeuf-eu tsawrhaqzaq-euq mawrkawr taev taq-eu gar baw ur-awr bidaef lar-euq baqdanae, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaqdui dui-eu mae. Teumirnae tsawrhaqzaq-euq saflar-aq, poeqdui dui mae. Aerkhawf, aqdui Miqyaer-anr maqghoe maqjan nar, aqdui-euq saflar arpoeq khav-eu saflar pyeuf khawf, cawv-ir luf-eu mae. Aerkhawf, jan-eu tsawrhaq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-anr noeqtmq luf-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baoq anr-eu mae. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr javluf mae. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baoq anr-eu baqdanae, cawdoer deuq-euq yawdoer lavbyov nya mae. Tsawrmuiq deuq-anr lavyiq naeqlaf laer sharngae lavyiq nya mae. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baoq anr-eu baqdanae, Miqyaer yawqjeq navluf-anr janr ghaq nya mae. Teumirnae, uqshoe aer dzeur yaf-euq nawr noeqtaq ma laq? Miqyaer-euq maeqshi yawshaq tiqjeq-iq maqjav-a. Tsawrhaq arnavni doer, arnavni khaq-iq, arnavni cawv-ir taq-euq khawf, Miqyaer lavsav muiq nya mae. Aerkhawf, yawqha-euq ghawrmawr Miqyaer-anr maqanaeq taq nar, aqjox-aer bi lavsav muiq nya nmr. Nawq-euq lawqliq cawv-ir-euq lavsav nya-eu yawsanr deuq jawrgar maqgheu taq-ir nar, nawq-euq lawqliq cawv-ir-euq aqyawfmaf aqjox-aer siqnya nmr. Miqyaer khawf teugar dur-eu taefmae. Miqyaer-anr shar-awq. Ngaq-euq shaqyanq, ngaq-euq yawfjir, ngaq-euq khaq-eu nuinoeq nuima lavsav naeqlaf laer, lavpar naeqlaf laer, nawq-euq lafkhoer yawmuiq yawshawr yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-awr, ngaq-euq lafkhoer jawr-eu poeqdui dui-eu daefluf-eu saflar, nawq naeq-aer maqmaq byav yarzir nawq-euq mirkhanq-anr jawrlar nyani, ngaq-anr bimuiq bishawr lar naeqlaf-awq. Ngaq-euq iqbax yawlaeq yawca yawjawf yawlaiq dawqtawvluf-anr, nawq-euq zaqyo Yeqsur-euq siq nae tsiqshawr naeqlaf-awq laer shar-awq. 1 Tirmorseq yawhuiq 2 yawnyir 1 khawr-eu 2-anr hawsher, aqdui-anr aqjeq laer maeqnaeq laf-eu nga. Pawrluv aer-eu, Ngar heulof-aer ghaq jeqhu bifnaeq mawf mir-a. Tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq Miqyaer-anr loq-eu jeq sharnaeq-eu, guiqlanq shar-eu, sharju-eu, aqyawf-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu heudeuq mr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sanqpaq sanqma deuq hawr-eu joeqjaq-eu tsawrhaq deuq dawqtawvluf-eu gharduq khawf, khoerlof-aer shar-awq. Khoerlof-aer shar nar, aqdui cofngaer ni nuisar of-awr, Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-aer yawmuiq yawshawr lafkhoer yadaef taef-a. Khoerlof-aer shar-eu jeq-aq, muiq-eu jeq pyeuf-awr, aqdui-euq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Miqyaer-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf kakhof-eu jeq biya mawf-awr, yawtsaq yawdawr jeq-anr bisiq nya mawf-eu mae. Miqyaer tiq ghaq taef-aer jawr-awr, Miqyaer hawr-eu tsawrhaq-euq yawkaq-anr tsawrkaq tiq ghaq taef-aer jawr-eu taefmae. Aqyawf-aq, Miqyaer hawr-eu tsawrhaq tsaqler dzoerler ni mr-eu tsawrkaq mae. Tsawrkaq teughaq Yeqsur Kali mae. Aqyawf-aq, tsawrhaqzaq dawqtawvluf-anr kakhof-eu gharduq aqyawf-euq ghawrmawr damq-awr bifdan naeqlaf-eu mae. Teu-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr Miqyaer kakhof mawf-eu garkawv aryamq tsaqlar ngae, bisiq bimawr laf-eu arpyar daqtaq-euq sarkir pyeuf-eu mae. Khoermirnae, jan-eu jeq hawr-eu yawtsaq yawdawr jeq-anr taf-eu guiqlanq dawq maeq-eu gharduq Miqyaer ngaq-anr khaernaeq laf-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeurlaf-eu deuq noeqtaq ma laq. Aqdui-anr aqjeq taf ta. Nawr aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuf te. Yawhaiq jeq mrmr-aer daef-eu tsawrhaq le laq. Maqngeur nar, Miqyaer-anr ghoe-eu, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq pyeufluf ma laq. Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq pyeufluf nar, yawdoer yawcawv yawhaiq jeq mrluf-eu tsawrhaq deuq muiqlarni Miqyaer gar mr-eu laejae-awq. Aerkhawf, ngar iqbaxzaq pyeuf-awr yawqnan navluf yawdoer yawcawv yawhaiq jeq mrmr-aer daefluf nya laer ngeur nar, noeqpov noeqpar-awq. Nawr muiqlarni Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baoq anr-eu mae. Maqmuiq-eu tsawrhaq deuq aqyawf-anr ghoe nar, bimuiq bidzaq lar-eu gharduq Miqyaer-euq zaqyo gar mr ghaq taq-eu mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf yawmuiq yawdzaq yawtsaq yawdawr tiq ghaq-iq maqjawr mirnae, Yeqsur Kali aqyawf-euq zirdamq naeqlaf-awr, aqyawf-euq ghawrmawr nawq-anr bimuiq lar-eu gharduq lawrnaeq dan naeqlaf-euq mae. Teumirnae, Miqyaer-or, ngar-aq, iqbaxzaq pyeuf-eu ma. Yawqnan navluf iqbax mrlaeq mrlaeq-aer yawhaiq-eu garma kanr-anr canluf-eu ma. Ghawqshaq gaq-awr ngaq-euq iqbax pyaeqnaeq laf-awq. Ngar muiqlar shawrlar mawf mir-a laer guiqlanq shar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, aqyawf-anr khar ghoe-eu tsawrhaq-anr mar mar ni cawba naeq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq lafkhoer jawrluf-eu ghawrmawr shir khawf, maqshir ni daefluf-eu saflar-anr shir-eu mirkhanq-anr maqbi shaq-ir mawf-a. Nuisar ya-eu mirkhanq, mqtav mirkhanq-anr, yazir yadaef-eu mirkhanq-anr aqyawf naeq-aer aqyawf jawrgar bijawr lar mawf-eu mirnae, aqdui tsawrhaq-anr gaq-awr kakhof-eu mae. Teumirnae aqyawf-anr guiqlanq shar-awq. Ngaq-anr kakhof naeqlaf-awq. Ngar nawq naeq-aer mqtav mirkhanq-anr, nuisar of-eu mirkhanq-anr jawrmawf mir-a laer shar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr yawqjawr navluf narhaq luf-eu deuq hawr-eu, jawrshar maqdov khawf, Miqyaer dawqkawq-anr narhaq-eu laejae luf-eu deuq-eu gharduq guiqlanq shar ma. Baoq huiq-eu Miqyaer-or, nawr-aq, tsawrhaqzaq-euq zir yawqzir navluf-anr uvlanr-awr khawpir luf-eu Miqyaer mae. Nawq-euq dawqkawq-anr narhaq luf-eu deuq hawr-eu, jawrshar maqdov-eu nawq-euq zaqdeuq hawr-eu, maqgeuf-eu deuq-anr khawf, ghawqshaq gaq-awr jawrshar bidov lar-awr, guiqlanq bifnaeq yawq. Aqmeq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymr ngar nawmaf-euq gharduq guiqlanq shar ghaq ma de. Shaq-eu teqdzer-anr yapuq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq-ir ma. Myavbi dov jeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Shaq-eu teqdzer-anr yapuq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawr Sanqpaq Miqyaer-awr, ngaq-euq kaqmae nae taq-awr nae jaceuq kawv maqjir le coer-eu Miqyaer-euq guiqlanq. Ngaq ghaq bav hawr nae coqdzer-ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Ngaq ghaq bav hawr nae coqdzer-ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.